Ngitfobe Moya Ngcwele lokuyena kapteni walombuthano wethu la. Haleluya. Lokuyena asiholile ngamunye nangamunye ukuthi sibe khona, ngoba akukagcini nje ngekuthi siyati ukuthi ilanga lemthandazo leli, kodwa Moya Ngcwele kunemsebenzi lamese uyawenta lathi empilweni tethu nakasasihola, asiholela ukuthi sitowubuthana lathembeni lekuhlangana. Haleluya. Kunye-ke lesikwatiko ngaye ukuthi angeke asibuthise abe asibuthisela lide. Haleluya, haleluya. Bazalwane, ngithathe ithuba ngithobe, ngibingelele engilozini ngayibekela khaya uNkulunkulu nengcebo yakhe. Haleluya. Babe Masilela namake, egameni likaJesu, nemndeni wonke. Haleluya. Ngiyathoba nje ebuholini babo, ngobe uNkulunkulu akababeki ngeliphutha lendzawo. Uthi levini lakhe emakhosi abekwa nguye. Haleluya. Emakhosi lesikhuluma ngebantfu lekule esikhathini lesingabamadi naNkulunkulu. Haleluya. Kodwa yena usithembisile sinabo babekwe nguye, kangakanani-ke tinceku takhe latibeke endlini yakhe. Haleluya. Ungako sitemukela ngekusaba nangekuthuthumela, ngekwati ukuthi akakatenteli uvume uNkulunkulu. Haleluya. Bese ngiyabingelela abazalwane nonke egameni likaJesu ngetigaba tenu, kusukela kulabakhulu kuyawufika kulabancane. Haleluya. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngimile phambi kwenu, ngimane ngingilamabuza mgama ngoba Masilela sibongo. Ngiyamthanda uNkulunkulu, wayilekelela impilo yami ngalelinye ilanga. Haleluya. Wangilandza nami ekulahlweni kwaphakathi. Haleluya. Wangithinzitha, wangenta umntwana wakhe. Amen. Wangagcini nje ngekungenta umntwana wakhe, kodwa wangenta indlalifa yembuso wakhe. Kungumthandazo wami imihla nemalanga ukuthi bekungangilahlekela konke lenginako empilweni, kodwa ngimane ngingalahlekelwa bukhona bakhe empilweni yami, ngingalahlekelwa budlalifa bami. Haleluya, haleluya bazalwane. Thambama nje ngiyabonga ebuholini bala ekhaya ngekusetshenziswa ngongcwele ukuthi bekungangikhetha nami ukuthi ngime phambi kwelibandla laNkulunkulu. Haleluya. Kube khona lengikusherako noma kube khona lengingakufakaza. Haleluya. Ngekuthi unendeleni uNkulunkulu noma ngikuyami impilo uNkulunkulu ungubani. Haleluya bazalwane. Ngisalithola nje lelicingo, sibantu labavukelako bazalwane, ngetuluke lokuvukela sathane nje, angathi noma besahlole ngale yini. Amen. Ngobe nge-weekend bekunalejala lekhaya, ngenhlanhla lembi lachamuka libanjwe i-flu kabi. Amen. Angathi-ke noma ngidawuthi umtimba wami ubuthakathaka yini, akuvami ukuthi nibe nemuntu lone-flu dude nami yendlule nje kalula kanjalo. Amen. But nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ekugcineni kwabo konke empilweni yami kuncoba yena. Amen. I-flu or no flu, nangabe ngikhonile kuye emsebenzini ngingiphethe, kusho ukuthi nakulowa Nkulunkulu ngidawukhona. Haleluya. Ngobe lesinye isikhathi etindoda Nkulunkulu sithi shaya indiva. Amen. Ngale ngive ngazuthi emsebenzini ngidawuchochona, ngafike ngikhulume nje lokuncane, ngihlale phasi, kodwa nasemntwini kaNkulunkulu bese ngiyasibeka isandla, hhayi ngiphathekile bazalwane. Amen. Ngiyala-ke mina ngiphathekela tindoda kaNkulunkulu. Amen. Ngoba nalo mtimba lophathekile bazalwane unendzawo yawo wona. Amen. Lo mphefumulo lolangekhathi walo mtimba lophathekile uphikithe sakhe. Amen. Futhi-ke nawo kufanele uthole ithuba lawo. Empeleni ngifuna sihlale sisenthandweni yalo mphefumulo lolangekhathi ukukhanya sawutala kule nyama. Manje ngesikhathi esiningi bazalwane, le nyama i-make sure ukuthi sathane ufika ahlalela kuyo. Haleluya. Ngiyo nalele bona letizathu ukuthi singabuthani, ngingayi kuyohlanganyela. Amen. Aze ize ikuyeke inyama esiboshelwe nalekhanda lifunza livi tawuthandaza. Haleluya. Kanti akufanani bazalwane. Ngiyanaka nokuthi la ku-Old Testament uNkulunkulu bekuba nesikhathi lebekathi kuso uMoses, ngifuna uye ethendeni lokuhlangana ngoba kukhona ngifuna kukwethula kuwo. Haleluya. Umbuto ke uthi ungabe uNkulunkulu bekangehluleka evele ekhuluma naMose alekulela ngethende? Abengeke, bazalwane, but kunale special anointing sekuthi sewula thendeni lokuhlangana. Haleluya. Kuneligcobo loluthinte, uyathi Babe Mkhwanazi kune-sitting allowance, haleluya, yekuba la kule phalamende yaNkulunkulu. Amen, bazalwane. Haleluya. Ngiyanaka lokuthi nakuthiwa ema-MPs alayiveni athola i-sitting allowance, it doesn't mean ukuthi nakale ekhaya lakhe noma lemmangweni wakhe usuke angelile umsebenzi wephalamende. Haleluya. Nakhona usuke sekasebenza wona keje sitting allowance uzayithola esete yowenta nandlini yephalamende. Haleluya, bazalwane. Nathi-ke kwangathi nje Moya waNkulunkulu angasivulela letingcondo. Haleluya. Tingcondo tethu takamoya tikhona lokuticondza letintfo ukuthi la kuneligcobo lekuba landlini. As much as iBhayibheli kunalo ekhaya, as much as ngikhona ukulifundza, egcine ngiyivule nemaredio ekhaya ngilalele ngo-VOC, but kuneligcobo lekuba landlini yaNkulunkulu. Haleluya, bazalwane. Ikakhulu-ke uNkulunkulu uyasihlonipha sivumelwano. Haleluya. Ngalesikhathi sincuma sikushicilela, haleluya, sivumelana ngako ukuthi ngabo lesibili, ngabo lesithathu, ngabomgcibelo, ngelisonto sitawuba nenkonzo la. uNkulunkulu ufaka stembu. Haleluya. Uthi sesivumelene thina, afake stembu yena. Mase siphinde sisephula thina lesivumelwano. Haleluya. Ngalenye ilanga uNkulunkulu, haleluya, ubukela bantwana bakhe banemidlandla neshisekelo encwadini yemisebenzi yabapostoli. Haleluya. So ufile Jesu, wavuswa kufela. Bayayahlemula, bakhuluma ngayo ba. Haleluya. Uthi lithi livi laNkulunkulu kwaba ishisekelo yamunye nangamunye ukuthi kulebe banabo bahlanganisele. Haleluya. Bese bayaphila ngako kanye kanye bonke kuze kubeke lotholakala aseswele kakhulu kunalomunye. Haleluya. Lithi ke lelivi kwaba khona ke le couple le lekuthiwa boSafira na-Ananiya. Amen. Lithi livi laNkulunkulu bebaneplazi. Le plazi belinabo ngalokuphelele. Haleluya. Kodwa-ke bancuma basabukelana labanye baletha iminikelo yokuthi kudliwe ndzawonye. Bancuma nabo. Lithi livi laNkulunkulu bancuma thi no, bavumelana, asambe siyoyithengisa make le plazi lesinalo bese siyonikela. Uhleli uNkulunkulu usezulwini. Haleluya. Wathi kahle futhi sileli plazi labo. Haleluya. Kodwa lithi leli laNkulunkulu selibuyile le mali sebalithengisile leli plazi. Ungaze uthi babe sebayayikala baba bathi, hayibo, siyinini kakhulu ukuthi singaya nayo siyohlanganela nelibandla laNkulunkulu la kuyo. Ngathi abayideserve yonke. Amen. Lithi manje babe sebayishaya ikhathi, bayayihafula, sebaletha ingxenye yabo. Haleluya. Licake naselithi bathi nabangena lethempelini bayinikela le mali. Yabuta lenceku yaNkulunkulu yathi beyingesiyo yenu lensimi. Losho ukuthi bekude sono ekuthenini bayithengise lensimi noma-ke bangayithengisi. Haleluya. But le ndzaba ila kutheni sebente sivumelwano thinte ngaso. Uzwile Nkulunkulu. Haleluya. Naku la seyonakala khona le ndzaba uthi le nceku yaNkulunkulu beyingesiyo yenu yini? Manje leseneleleni lesono ukuthi nithinte sekwaNkulunkulu, but right there sekuphinde niyancamuka. Ungazuthi kulesikhathi sethu lesesisibekile eceleni sathi lesi sesaNkulunkulu, 5:30 kuya ku-8 ngolesibili tabe awa uNkulunkulu, sesiphinde siyamncamuka. Haleluya. Sesikhona lesizathu siyaphatheka nalokuthi ngincamulelana esikhathini lesiningi kwethelele nyama, bazalwane. Haleluya. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi nami angentele umusa wakhe ngibe ngilomunye walabatawuba khona kule nkonzo. Praise God. Bazalwane, ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngitawucela ukuthi sivule emaBhayibhelini ethu. Sitawuvula encwadzini yaMatewu chapter 13. Sitawufundza livi laNkulunkulu siqala kuvesi 47 siyofika kuvesi 50. Jesus. Matthew chapter 13, verse 47 to 50. Sihloko sithi umfanekiso welinetha. Futhi umbuso welizulu ufanana nelinetha elafakwa elwandle labutha tonke tinhlobo tetinhlanti. Lathi naseligcwele, badvwebi balidvonsela elusebenzeni lolwandle bahlala phansi, behlukanisa letinhlanti. Letinhle batifaka etitsheni, kwatsi letimbi batilahla. Kuyawuba njalo ekupheleni kwelive. Kuyawuphuma tingilosi tikhiphe lababi emkhatsini walabalungile, tibajike emlilweni lowesabekako, lapho bantfu bayawukhala kakhulu bagebhetelise nematinyo. Amen. Sicela usibongele livi. Liphilile Nkosi namuhla liphefumulelwe nguwe Nkosi ilungele Babe wetfu longcwele kwehlukanisa malunga nemkanje Babe wetfu longcwele ngalo Babe khulumisana netimpilo tetfu fumba Babe tingcondvo tetfu lisehla Babe wetfu longcwele labeka ngcono Babe etimpilweni tetfu usivule Babe emehlo etinhlitiyo ngegama elihle likaJesu Kristu usise umntfwana wakho Nkosi. Chubeka uphe emandla Nkosi, umsuse emandleni, umbeke emandleni, umbusise Babe wetfu longcwele, angena noma phuma, ngegama likaJesu Kristu. Busisa Babe tsine sonke Nkosi, sisaliva livi lakho Babe, siyalemukela ngekukholwa in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. La sifunda khona bazalwane incwadi yaMatewu. Livangeli la Jesu Kristu lekubhala kwaMatewu. Haleluya. La kule chapter ke lesifunda kuyo nangicala ngalecaleni ithi manje Jesu wa decide ukuthi asale aphuma endlini. Haleluya. Ahambe aye ngaselwandle. Lapha khona wathi nakafika kwase kuqhamuka ticumbi letinkulu tebantu leta kuye. Haleluya. Lithi-ke wase uyabafundzisa, lithi bebabaningi such that kwaze kwabita ukuthi angene esikebheni. Haleluya. Ukuze atawukhona ukukhuluma nabo. Nawulandzela-ke leli viki, Jesu ukhuluma imifanekiso, haleluya, ama-parables la amaningi solo ashumayela, haleluya. Nginaka lokuthi nase agcina lo mfanekiso lesifunda khona umfanekiso wesi-7, haleluya. Ungazuthi sowuyagcina Jesu ukukhuluma ngale mifanekiso, praise God. Lithi-ke leli livi laNkulunkulu, Jesu wakhuluma ngalo mfanekiso wathi futhi umbuso wezulu, losho ukuthi kukhona lokunye besakhulume ngako ngaphambilini lebekasuke afananisa nabo umbuso wezulu, fananisa nabo umbuso wezulu. So uthi ke la kuvesi 47, futhi lo mbuso wezulu ufananiswa nelinetha lelafakwe elwandle. Haleluya. Nasikhuluma ngelinetha bazalwane lelifakwe elwandle, asikhulumi incenye ngenetha nje lesayijika la, tinhlobo temanetha tiningi. Amen. Ikhona lenhlobo yenetha labayithatha ivulekile bayijejele lwandle, bathi bangayijotha noma ngelamfuleni, base sebayijotha ivale yene kwangazuthi isigubhu ishube lokuthile lefingele etikwayo. Haleluya. Kunalenye futhi inetha labayibamba ibe nekwekubamba noma iphola. Haleluya. Ibe ngathi indingilizi njengelibhakede, nayo bayayifaka laphathi esitibeni. Haleluya. Ivumbuke iphethe one or two timfishi, kuye ngekuthi isitiba lesikanjani. Haleluya. Leli nethe lekhulunywa ngalo la bazalwane, kukhulunywa ngelinethe lela lijonswa tikebhe. Haleluya. Kube kungaba nesikebhe nala engcenye, kube nalesinye ngaphenhla. Haleluya. Bese tiyantshweza lelinethi linekeke indzawo lenkulu. Haleluya. Bese tiyantshweza letikebhe, ezitintshweza tithatha kwasani lekudibana nayo. Haleluya. Tithatha. Ngitithathe kuqala whatever letitakukhandza lakhathi elwandle. Haleluya. Lithi-ke leli laNkulunkulu lo mbuso wezulu-ke ufanana nelinetha lelikanjalo naselintshuzisiwe-ke lalwandle. Haleluya. Lithi manje liphuma netinhlanti letiningi. Haleluya. Lithi manje libutha yonke tinhlobo netinhlanti. Haleluya. Lithi naseligcwele labadwebi bese bayalijonsa. Haleluya, balijonsela olusentseni lwelwandle. Bahlala phansi. Bahlukanisa letinhlanti. Praise God. Ungazi ukuthi sebajwebile bagadze noma ngayini lephumile lalwandle. Bese bahlala phansi ngiyacabanga lokuthi le mikhumbi yabo isantshweza ijonsa le netha laphansi elwandle. Kunengi lokusuke kade enhlitiyweni tabo. Haleluya. Kuba naloku silangamane ngibambe letinkulu todvwa. Langamane ngibambe nalihlobo nali. Nangamane ngibambe leti tangisebentela. Haleluya bazalwane. Nalokuthi nje langamane kube khona lokubambekako. Haleluya. Nasaphuma-ke lithi nasahlala phansi akhetha. Thatha le kahle ayibekele lokungasiko lakudzingako. Sometimes ukubiselelwane, sometimes uyakulahla. Haleluya. Lekunakako ukuthi uthatha naloku kahle. Praise God. Akubeke esitsheni esiphathekako. Haleluya. Uthi lo verse 48 uthi lathi naseligcwele badwebi balijonsela elusentseni lwelwandle, bahlala phasi behlukanisa letinhlanti. Letinhle batifaka etitsheni, kwathi letimbi batilahla. Haleluya. Bese lithi ke verse 49 kuyawuba njalo-ke ekupheleni kwelive. Kuyawuphuma tingilozi tikhiphela ababi emkhatsisini walabalungile. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka ukuthi lo mdwebi noma ke labadwebi ezibaphuma naleti mfishi. Haleluya. Akubi kule mfishi lelethi ngicela usakukhetha mina umbekele noma ke hayi nalo sesigcwele sikhethe salusihlukanise. Haleluya. Ayisho futhi ukuthi mina utangibeka ngala. Praise God. Kodwa kuba kulo mdwebi loyibonako le mfishi ukuthi lenilungele kungena esitsheni. Haleluya bazalwane. Kuba kulo mdwebi lobonako ukuthi selilungele nekuthi leli netha seniyayikhipha nyana. Haleluya. I-decision leyentiwa ngomdwebi. Le mfishi isuke ingathi nalokuthi le netha tawukhokhwa nini. Haleluya. But lo mnikati wale nethi nguye lobonako sinyalo sekuright lesigaba lesesihambile sesenele ukuthi sengalikhipha le netha lami. Nanoma seliphumile futhi letimfishi nguye lobonako ukuthi lena-ke ifanele ukuthi ingangena esitsheni. Haleluya bazalwane. Ngithini bazalwane? Lo verse 49 ube sekuthi-ke kuyawuba njalo ekupheleni kwelive. Kuyawuphuma tingilozi tikhiphela ababi emkhathini walabalungile. Sibantwana baNkulunkulu, lelwandle lokhulunywa ngalo lokuthi lo mdwebi udweba khona bazalwane kulo mhlaba. Haleluya. Kulo mhlaba lesiphila kuwo. Praise God. Lo mdwebi uNkulunkulu ebuthathweni bakhe. Haleluya. uNkulunkulu umdwebi. Leli netha nalivi lakhe bazalwane. Lalihlanyelako imihla nemalanga liyahlanyelwa. Uyarejelda ukhandza lihlanyelwa. Ngeke uze usuke lana uyoshayisa ikona linye laSwazini noma ubheka le noma ubheka le ungakafiki endzaweni la kuhlanyelwa khona. Haleluya. Kanjalo nasemhlabeni wonke jikelele liyahlanyelwa bazalwane. Lokusho ukuthi liyaphoswa lelinethi. Liyathatha futhi. Haleluya. Liyakweleka lelinethi letimfishi ngithi ucobo lwethu. Haleluya bazalwane. Ithi leli laNkulunkulu sibuthelwa laphathi enethini sonke. Haleluya. uNkulunkulu usibuthela laphathi enethini. Lenzaba ivakala kangcono na uyifunza uyihlanganisa nanayile lapha ekuqaleni nalo verse 13. Haleluya. Umfanekiso nemhlanyeli. Praise God. Whereby lithi leli laNkulunkulu uphuma lo mhlanyeli ayawuhlanyela. Lithi manje uyayijika le nhlanyelo. Praise God. Lithi ke kukhona inhlanyelo lewako iwele endleleni. Haleluya. Ifike tinyoni telizulu tivele tiyishume leso sikhathi. Haleluya. Lithi manje lele iyawa iwele edwaleni. Haleluya. Lapha khona ifike ithole umhlabashana lomncane whereby lo mhlabathi uyayivumela lokuthi isprout lenhlanyelo, but ayilasti because seyisproutile imanzi bese kuyadiscover ukuthi hayibo, lijwala le, ngeke sikhone kuyipenetrate le ndzawo le, ilijwala. Haleluya! Ngicabanga ukuthi kungako livi laNkulunkulu lithi Jesu ukhipha inhlitiyo yelitshe lithi, haleluya, abese ufaka inhlitiyo yamoya, ngenxa yokuthi akufuneki ukuthi leli vi lakhe nalifika lithi noma ngabe sekwentekile-ke zangena kule nethi, zabanjwa kule nethi, noma-ke yamila kwesikhashana nembewu, utholakala ingasakhoni ukupenetrate iyokudla. Haleluya! Lokuyenta ukuthi bese seyiyafa. Haleluya, bazalwane. On the other hand, lelele uthi manje iwela emhlabathini le, yes, iyamila, iyakhula futhi, but kunemanyeva all over. Haleluya! Uphinda ichaze-ke Jesu leparable leyo. Haleluya! Futhi lamanyeva lakhuluma ngawo ukuthi ayayihlaba, igcine ihluleke nalokuthela. Haleluya! Uthi manje ubekisa ngekuthi ngithi thina bazalwane lesithi sesilana ikhathi lenyalo embusweni waNkulunkulu, but letinhlupho talamhlabeni tisehlule. Haleluya! Sithi siyayihamba le ndlela yaNkulunkulu, kodwa letento tethu, ngenxa yokufuna ukugcwalisa tidzingo tenyama, tigcine tingafakazi ukuthi sikule ndlela, gcine kungabonakali ukuthi kukholwa kwethu kusiphathelana, noma-ke titselo tekukholwa kwethu tigcine tingabonakali. Haleluya, bazalwane. Kungako-ke nakule ndzaba yenetha lithi manje letinhlanti setikhishiwe kule netha, tiyahlukaniswa. Uthi-ke umbuto, engabe ezitikane letinhlanti langithini? Haleluya! Tibonakala ngani leti letikahle kuleti letingasiko kahle? Haleluya, bazalwane. Singasho ngani ukuthi ngiyinhlanti lekahle? Haleluya! Lokubuhlungu-ke ukuthi ezetinhlanti tisesekuleyo ndzawo leyo, kulikhuni lokubona ukuthi kulena latayifuna, kulena lengakayifuni. Ikhona inhlanti letawuthi nakayikhipha lokujwebe ayikhanzi inkulu, inkulu kakhulu, eceleni tehlula tonke letinye ngemkhulu, but ukhanze ukuthi akusile lehlobo loludliwayo. Haleluya, bazalwane. Ukhanze ukuthi inkulu nje mahhala, igcine kuba umjwebe uyayibisela emuva, uyayilahla noma ayibisele emuva ngokuthi ibe useless kuyo. Haleluya, bazalwane. Kungako-ke kwamazuthi siseselikhona kule nethi laNkulunkulu, umuntu ngamunye nangamunye kungaba kuye nokuthi atihlole ukuthi engabe mine ihlobo luni lwenhlanti. Kwangathi wonke umuntu angaphokophela ukuthi angimane ngibe mina inhlanti la awugcina ayisebenzisile lo mjwebe. Haleluya, bazalwane. Haleluya! Kulukhuni-ke, bazalwane, nasesikhona kulo mbuso waNkulunkulu, sisehleti sikanye kanye nalokwathi nekubona ukuthi lona-ke inhlanti lengeke izehlele uNkulunkulu. Haleluya! Sonke nje sikanye kanye kulesinye isikhathi tento tigcine tibonakalisa, but nato ngeke siqualifye, because kulesinye isikhathi kutaba nentento letenteka ngenxa yokuthi umzalwane locotho kwaleyo moment ulingwa kwaleyo moment. Haleluya, bazalwane. Munye umuntu loyawuwati ukuthi inhlanti ledlekako noma inhlanti lekako uNkulunkulu kanganani. Haleluya! Uthi-ke lo verse 50. Amen. Uthi ke lo verse 50, noma ke nasiqala khona lapha kulo 49, uthi manje kuyawuphuma tingilozi tikhiphela babi emkhathini walabalungile, tibajike emlilweni lowesabekako, lapho bantfu bayawukhala kakhulu bagedletelise nematinyo. Haleluya! Lusuku lolo lokwahlulela, bazalwane, langane sakhipha lenetha lakhe uNkulunkulu. Kubuhlungu lokuthi nyalo siyaphila, sikulo mhlaba, silale thina. Linyenti lethu nalokuthi sisene thina alikukhona. Haleluya, bazalwane. Alikhona nalokuthi ngalenye ilanga uyawubuya uNkulunkulu atewuhlulela, noma-ke atewuhlunga tinhlanti letidlekako etinhlantini letingenamsebenzi. Haleluya! Bathi kunye lokukhona, yonke inhlanti lekhona lalwandle ngalenye ilanga iyawuthola i-chance yokuthi ihlungwe ukuthi iya kuletidlekako yini noma iya kuletingadleki. Haleluya, bazalwane. Ekhatsi endlini yaNkulunkulu sinawo onke, sinato tonke letinhlobo letinhlanti. Haleluya! Kunalaba labakahle ngenxa yokuthi tinhlitiyo tabo bavumile ukuthi tisokwe uNkulunkulu, bavumile ukuthi ukuphila kwabo. As long as nami ngibitwa ngekuthi ngimemba nalapha. Haleluya. Bazalwane, lapha senethini ungaze uthi nami lekhathi elwandle lelinethaseka leti letisuke setibambekile tinhlanti shaka noma ngabe bekamale ngaphandle afisa toyibamba. Haleluya. Akabasakhona ngenxa yokuthi seyivele ilanithi. Haleluya bazalwane. Kuyafanana-ke nathi, kunesikhathi la siba khona ekhathi endlini yenkosi, hhayi ngoba tinhliziyo tethu tilambile uNkulunkulu, kodwa lesisendlini yenkosi ngenxa sibalekela boshaka lengaphandle. Haleluya. Sitholakale sijiphile endlini yaNkulunkulu, sifuna futhi kukwenta konke nasevele ngiyafuna kuphila khona nangekhathi uNkulunkulu ngiyafuna kuphila khona. Haleluya. Kuvama-ke futhi kusiniketa inkinga lokho, ngobe esikhathini esiningi lelive lelilakithi livama kufuna ukugcama lona lampilweni yethu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Sisekhona-ke kule ndzaba lena, ngiyanaka lokuthi etikhathini letendlulile uNkulunkulu nakafuna kuhlukanisa lokuhle nalokubi, abevama ukuthi akhokhele lokuhle bese uyabhubhisa konke. Haleluya. Nawubuka indzaba yaNowa, kutholakala uNkulunkulu ususa Nowa nemndeni wakhe, umvalela ekhathi emkhunjini, usalela ngemuva-ke uyacedza ngako konke lokukhona. Kanjalo nendzaba yaLothi, ukhipha Lothi eGomora. Haleluya. Emva kwaloko uyayibhubhisa iGomora neSodoma. Losho ukuthi ngaphambilini bekukhishwa lolokukahle bese lo mhlaba usala uyabhubhiswa, but this time kule ndzawo lesifundza kuyo akusesiko lokho bazalwane. Uthi-ke uNkulunkulu nyalo utawusotha abeke esitsheni, losho ukuthi endzaweni lekahle kutawube sekubekwa lolokuhle. Haleluya. Then kususwe loku lokukabi kuloku lokuhle. Haleluya. Losho ukuthi ekugcineni kulolo kuhle lolokutawusala kuphila, noma-ke kusale kubusa sekukhishiwe naku lokubi. Akafihli ke, verse 50 uthi manje kuyawujikwa emlilweni lowesabekayo. Haleluya. Ngakhumbula indzaba encwadini ya-Isaya lethi manje lizembe libekiwe emphandzeni yesihlahla. Haleluya. Lesingatheli tithelo, haleluya, sitawunqunywa siphoswe emlilweni. Lo ndzaba yemlilo bazalwane iyakhulunywa, iyaphindwaphinda. Haleluya. Nanawufundza encwadzini ye-Revelations, ngiyacela baba ungifundzele Revelations 20 kuvesi 15. Sambulo 20 verse 15. Lowo lobito lakhe lelingakabhalwa encwadzini yekuphila wajiwa echibini lelivutsa umlilo. Haleluya. Seyifikile indzaba yekwahlulelwa, seyifikile indzaba yekukhokhwa kwalelinethi. Haleluya. Lowo lokuthiwa tholakala thi ibito lakhe alikabhalwa lancwadzini yekuphila, noma-ke loyo lotholakala thi kulenhlanti lede umsebenzi kunomdwebo, haleluya, uyawujikwa echibini lemlilo. Haleluya. Uthi-ke nalisekuphela leli vesi lapha entasi, kuyawuba nekhaya elikhulu nekugedletelisa kwematinyo. Yathi lamagama lapho nakaphuma emlonyeni waJesu bazalwane ayesabeka. Haleluya. Ayesabeka ngoba bese sewuyatibuta ukuthi kepha vele ngizangitholakala sekuyoba nekukhala lokukhulu nje. Yini le lekuyona beyimnandzi ingibambile lamhlabeni ukuthi ngingahlukanisi? Haleluya. Ngobe lengikunakile bazalwane, noma ungala kuphila impilo yaNkulunkulu, lokusalako vele uyahlupheka, ukhona la mpilweni lekhohlakele. Haleluya. Akubi mnandzi lokuphila khona la mpilweni lekhohlakele. Empeleni ithwala matima mbamba-ke ngalesikhathi ukuphila le mpilo yekugcoba noma-ke yekungafuni kwatana naNkulunkulu. Uthi umbuto, pho yini lelebanga ukuthi ufune wena kuhlupheka emhlabeni uphinde uyohlupheka nangale? Haleluya bazalwane. Athi umhlabeleli kwangathi abantu bebangahlakaniphi bazindle ngesiphetho sempilo yabo. Haleluya. Ngobe kunalapho khona uye uthi uma uyibuka lempilo uyikhathe ibida. Ibida ngisho umzalwane lamhlabeni. Haleluya. But lamandla bese sesiyachubeka siyayihamba, bese sinikwa lokuthi ekugcineni kwako konke ngale kwethuna ngiyakuthola ukuphumula kwaphakathi. Haleluya bazalwane. Kangakanani-ke? Bese ufuna kuphila nayo impilo yenhlupheko lephindwe kabili. Hlupheko enyameni iphinde uhlupheka ephakadeni lakho. Haleluya bazalwane. Kunye lengikwatiko ngeke seyikhona imfishi ukuthi asayikhombile lolo phethe lenetha athi sayikhombile ukuthi wena ukuleli hlobo lekabi noma lengadliwa. Ikhona yona ukuthi inyenyela yona itholakale seyisesitsheni. Noma ingangena esitsheni iyawuphinda iphume. Haleluya. Ngoba kude lo ngamfihlela kona lo nguyena angumnikati walenetha. Haleluya bazalwane. Ngithini ntambama ngithi wangazuthi umuntu ngamunye nangamunye angatihlola yena. Haleluya. Atihlole yena bese uyatatela ukuthi ngimephi. Haleluya bazalwane. Ngimephi naNkulunkulu wami. Isho njalo encwadzini yaseKorinte nawufundza chapter 13 yaseKorinte lesibili. Haleluya. Uchapter 13 verse 5 wakhona. Amen. Uthi lo verse 5 tihlolisise nini ngekwenu nitibone ukuthi nibambelele yini ekukholweni kwenu. Tivivinyeni nine. Aniboni yini ukuthi Jesu Kristu ukini? Ngaphandle kwaloko nitehluleke. Haleluya. Na utawuhluleka utihlolisisa wena, utibone lokuthi ngabe vele uthi nawuthi uhamba naJesu uhamba naye mbamba yini. Haleluya bazalwane. Lithi ke leli laNkulunkulu nawuhlulwa kwenta lokho usehluleke nje. Haleluya. Uyinhlanti lembi, hlanti lengasebenziseki. Leyo kuphela kwesikhathi leyo nhlanti leyo iyawutholakala ilahlwa echibini lemlilo ke futhi, hayi noma ngakuphi. Haleluya bazalwane. Uyakhuluma Jesu kubafundi bakhe. Haleluya. Uthi manje ngifuna kunenta badobi bebantu. Haleluya bazalwane. Uthi ngifuna kunenta badobi bebantu. Ungazothi uthi uNkulunkulu akunokugcina nje ngaleli netha elijikwe lelwandle. Kepha yonke le imfishi lekhona kufanele igcineke kanjani idotshiwe. Haleluya bazalwane. Uyathumela uNkulunkulu ukuthi asidotshwe. Nathi icobo usithume lapho ukuthi asiyewugcwela abantu. Haleluya bazalwane. Engabe ke wena uhlobo luni lwemfishi? Haleluya. Uluphi wena uhlobo lwemfishi? Empeleni akusile netento tethu letisenta sibe netimfishi lokuthiwa tilungile. Ngoba bazalwane Sathane unemaqhinga. Uyakwati Sathane kwenta umuntu longadani naNkulunkulu abonakale aphila impilo yaNkulunkulu. Haleluya. Kungako angakubheki uNkulunkulu kithi lokujaja ukuthi le mfishi lena ilungile yini noma ayilungile. Ngoba thina besingadeceivwa i-appearance. Haleluya. Sideceive nemagama labonakala aphuma emlonyeni. Sicede ngaye ayi sithi ke yobona ke lo. Kungako uthi umhlabeleli siyawumangala ezweni ekhaya. Haleluya. Kunebazalwane lebesibakhe ukuthi ngema-giants tindzabeni taNkulunkulu lesinye sibaphansi nasifika ekhaya. Haleluya. Kungako-ke angabhekanga kithi because wathi ukuthi thina sitawubuka la ngaphandle. Haleluya bazalwane. Sitawubuka njengemadvodzana nakuyawukhethwa Davide. Isizwe laNkulunkulu kwakubukwa bo-Eliyabe kwathathela ngathi ngibo lebebatidlakela letilungele ukuba ngemakhosi. Haleluya bazalwane. Uyathi kubekade ke uNkulunkulu kusukela ekuqaleni ukuthi ngeke sesikhone kuyena lenkonzo leyo. That is why kunguye loyo wenta lesorting manje. Haleluya bazalwane. Kwangathi lo muntu ngamunye nangamunye angafisa nokuthi abe nemfishi leyawufakwa esitsheni ngalinye ilanga. Haleluya. Nengisathi-ke akusito tento tethu naleli tisenta ukuthi kuthiwe semukelekile. Ngobe ngekwethu kude lesingakwenta kulungelana naNkulunkulu. Sinemandla ekutipresenta sibe ngulabalungelene naNkulunkulu. Haleluya. Kodwa nguJesu kuphela. Haleluya. NguJesu lobese wenta thine ukuthi sibide ngokuthi sesilungelene naNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ngemusa. It's because of i-grace ukuthi sitholakale singabindwa ngokuthi sibantwana baNkulunkulu. Ngeke sesikhone thina ngekwethu. Haleluya. Empeleni le ndzaba yokuthi utikhandze sokubindwa wena ngekuthi ulungile. Isekuthenini. Lathi Jesu, ngime ngasemnyango ngiyangcongcotha. Nangabe lelivi lami uyaliva, utawuvula ngingene. Haleluya. Athi angangena ke Jesu, bese lithi ke lelivi lakhe ubese yena uhlala nawe. Udla nawe, nawe udle naye. Haleluya. Lebudlelwane buqala lapho. Haleluya bazalwane. Ngekuthi ke sikholwe nakumsebenzi lomkhulu lowenteka eCalvary. Haleluya. Kuthi Jesu wavuma ukuthatha indzawo yethu. Kuthi sasidono thina sifanelwe kulahlwa. Sifanelwe kufa. Haleluya. But Jesu wavuma ukuthi akungene mina la sikhaleni sabo kufe mina ngifele lento njalo. Haleluya. Nasiyawucela ngokuphatha ngatimbili lokho. Sikwemukele lokho bazalwane ukuthi nemambala lokhu lasentela kona Jesu bekungakasifanele. Haleluya. Bese sithi sikwemukela silingisana indvodzana le lencane leyabuya seyithi ngisamsafanelwanga nekuba indvodzana lapha. Haleluya bazalwane. Phela lokho kusikhiphile ensimini yase-Edeni bazalwane nithi. Haleluya. Akusuye uNkulunkulu. Sasiphumele thina entandweni yaNkulunkulu satithola sesiphila phansi kwesono. Haleluya. Bazamile ku-Old Testament kwenta taba noma ke kuphila ngemthetho lobhalwe phansi kuze kuthi kuthiwe balungelene again naNkulunkulu but akukhonekanga. Kungako uNkulunkulu waze wagcina ancumile lokhu akusalele nyalo kwehla yena mathupha kusimo sendodana yakhe ukuthi eke atowuthenga thina sonke ngale ngadi yakhe. Haleluya bazalwane. Because ngiyo yodwa lephiyo lengalungela uNkulunkulu ukuthi athi lokhu kulungile. Ngike ngafakaza ngifakazela nje tihlobo tami lekami ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi bakami bakholwa inkolo lebathi bangofakazi baJehova. Haleluya. Kuthi ekukhulumeni kwabo yes bayamvuma Jesu khona but indvodzana yaNkulunkulu nje. Haleluya. Bona bakhonta Jesu. Ngeke ngaba nentombi yakami nje lana beyita beyicala kuhlongene esontweni bazalwane kulama holiday aDecember. Haleluya. So ke nasesilekhaya iyabuta ke ukuthi yema. Yini ngathi mina nimthandazi uNkulunkulu lesontweni. Ngisemne ngami lesisi. Uthi ke ngibathi ngiyalalela sonke isikhathi nanithandaza nipho ukuthi ngegama likaJesu ngaJesu Kristu. Awukaniva mina nithi Jehova. Haleluya. Kukancane nalivile kukancane. Haleluya bazalwane. Ngithi ke lomfana okay sis kungoba uNkulunkulu nasi leli gama lelithi uNkulunkulu lisho yena aphile ebuthathwini bakhe. Haleluya. Sengiyamchazela ke ukuthi siyasho ukuthi uNkulunkulu Jehova because now siza sikhuluma ngale Father ngulo Jehova lo sho. Haleluya. But lona ukuthi wena ubona ngathi isikhathi esiningi si-associate naJesu. It's because siya-understanda ukuthi sinelungelo nemandla ethu khona kuyoma phambi kwaNkulunkulu sibukane naye buso nebuso. Haleluya. Sidone thina each day siyona. uNkulunkulu akasibuki sona. Haleluya. Ngeke uNkulunkulu eve nakunye nokuphuma empeleni kwakhe nasingakucela sinjalo. Haleluya. Sengiyamtshela ukuthi in order for us ukuthi uNkulunkulu azasilalele asibuke, he has to look at us through Jesus. Asibonwe nguJesu. Haleluya bazalwane. Ngabona lokuthi akakhoni uku-comprehenda maybe nge-age yakhe noma maybe ngempilo yafundiswe kuyona but ngabona ukuthi khona lokuhlangenekile. Haleluya. Ngoba uhambe sekunguye lokhalela kuva tindzaba lasesontweni. Lesinye isikhathi boye ukhande kuthi khona lekhaya. Ngcine kesinye isikhathi basithumile ukuthi siyoshumayela. Bengeke thina kubuya kukhanze anelibhuku la bekabhala khona konke lebesikhuluma ngayo. Abuye athathe iBhayibheli ayobhekisa athi vele lebesikhotha ukuthi ivesi bani lithi. Ngikhanza kubhale phasi konke. Haleluya. Ngasho ngathi Lesinye isikhathi labanye abantu batawulahlekelwa ngumbuso ngenxa yekuphathwa kwala mhlabeni ukuthi uphethwe ngubani kuphi. Wakhuluma livi nakahamba wathi I can't wait ukuba mdzala emamkhulu because ngifuna kutikhethela thina khontayo. Hallelujah. Ngoba la ngathi nyalo ugogo ngizaya esontweni ngasisabene kakhulu. Ngicela ngamxosha nalekhaya. I can't wait ke kuthi ngibe mdzala ngicede isikole ngibe mdzala. Hallelujah. Bazalwane, etingcondvweni tethu kuyabita ngekutsi sihlale sikwati loko lokuthi ngekwethu ngeke sikhona. Amen. Konke senelwa umusa kuJesu. Lithi lakhe kude longenta kubabe ngaphandle kwakhe. Haleluya. Nangemisebenzi yethu futhi ngeke sikhona. Haleluya. Kuphela ukuthi vuma ukuthi lenhlitiyo yakho ibuswe nguye. Utinikele kuye liwonke hhayi kuthayima. Haleluya. Ungabi ngumzalwane lothayimako ukuthi Nangente kanje kutawuthatheka ngekutsi sengiyakhona. Haleluya. Kube timiso tekuhamba kwemzalwane ungaze utifake enhloko utati kwangazuthi libito lakho but ube ungakaguculwa lingaphakathi lakho. Ekugcineni kwako konke bazalwane ngeke lo mnikati welinetha umphice. Lengadliwa nje uyayati ukuthi lena ayidliwa. Haleluya bazalwane. Nkulunkulu uyayikhipha ngenhlitiyo yemuntu. As long as abona lehanga laphathi kwakho, uyayikhipha lenhlitiyo lelitshe Nkulunkulu. Lenhlitiyo lethi nakufika lenhlanyelo yakhe ibese imilisa kwesikhashana. Laye bathi tinceku taNkulunkulu tive tikhuluma ngekuthi kunebazalwane bema-emotions. Kuba ungathi uze wabusiseka lo mzalwane kanti kude uvuke nje ligcozi. Haleluya bazalwane. Ngikufananisa nale mbewu leyo lewele ejwaleni whereby tento nako konke tawubonakala kwangathi nguye. Haleluya. Kanti phakathi kunemdvala. Uyayikhipha uNkulunkulu inhlitiyo yemdvala afake inhlitiyo yamoya ngoba ngeke sikhone uNkulunkulu ukumkhonta ngenhlitiyo yelitshe. Haleluya. Sitamkhonta kuphela nasesinenhlitiyo yamoya. Kwethu nje ukuvuma kuJesu ukuthi Jesu ngiyavuma kuphathwa nguwe. Ngiyavuma Jesu ukuthi asale hlala wena la enhlitiyweni. Mina ngokwami ngikhona ukuphathela yona. Haleluya. Athi umhlabeleli impilo yami ngiyinika wena ngoba mina ngeke ngikhone ukuyiphatha. Haleluya. Haleluya bazalwane. Lokumnandzi ke ngaNkulunkulu ukuthi akabambani ngenkani. Abafani nalomoya welive bazalwane. Yathi lomoya welive Uyinkinga ngoba uyubona umuntu nje lomuhle lomncane kwesinye isikhathi sowumbathiswe mahiya ufake ticephe ufake imihlabuhlanu sowubambile umoya webumnyama ngenkani uyafuna ufuna usowubanjiwe. Haleluya. UNkulunkulu ujabuliswa yini? Kungako asinika nokuthi sikhethe. Bekangakwena bazalwane uNkulunkulu ukuthi asende isikole sonke. Haleluya. Ngenkani asende isikole sonke. But akavumanga kwena lokho because ujatshuliswa ukuthi inhliziyo iyavuma. Haleluya bazalwane. Haleluya. Wasinika a choice ukuthi tikhethele wena ukuthi ufuna kuphilela yena noma ukhetha kuphila eveni lebumnyama. Kodwa maye-ke na ukhethe kuphila kuleli vele lebumnyama lithi kuyawuba nekukhanya nekugedla kwamathini. Haleluya. Haleluya bazalwane. Empeleni Jesu uzokhuluma ngale parable lena nje. Ngoba abekhuluma nebantu lebaningi babo bebaphila ngayo lempilo yekudweba. Haleluya. Nasifunda ngale laqala khona le chapter lithi manje wahamba bekangaselwandle Jesu nakakhuluma le parable. Because labantu bala elwandle leGalile vele bebaphila ngako. Ngicabanga ukuthi beba-understanda kangcono lokusebenzisa le parable lekhuluma ngale mpilo labangiyo. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka-ke futhi nalokuthi Ekubeni Jesu usavukile ekufeni. Haleluya. Uyavela kubafundi bakhe encwadini yaJohane. Uthi savelile ubakhanza bayadoba. Haleluya. Ubabuta uthe ebanganyana kude lento nako ekudobeni kwenu ukuze nilethe sitokudla. Haleluya. Lithi leli laNkulunkulu Wabatshela ukuthi abayiphose ngakuphi le netha labo. Babamba timfishi letiningi kakhulu but leli netha alizange lize lidzabuke. Kanti ngale ekuqaleni asafika kubo Jesu incwadini yaMatewu, haleluya. Lithi manje ngalesikhathi sabatshele ukuthi liphosele ekujuleni le netha. Bathi nasebaliphosele timfishi the moment tigcwala la khathi lalifuna kudzabuka le netha. Haleluya bazalwane. Nina ngakuthini-ke lapho? Naka ukuthi ekubeni Jesu usavukile uvuke nemagunya ekuthi thina sati ukuthi lo wakhe umbuso noma letinhlanti betingagcwala kangakanani ngeke kwenteke ukuthi udzabuke. Haleluya. Uyakhona ukusicontainer sonke. Kude into lenjengokuthi sesenele. Kungako nje indzaba ya-144,000 ibuwula kulaba kulabahamba enyameni. Haleluya. Ukuthi sekuyatiwa sibantwana. Haleluya bazalwane. Kute indzaba lekuthi sesendele enethini laNkulunkulu. Alidzabuki. Praise God. Sonke singangena as long as sikhethile lokungena. Haleluya bazalwane. Haleluya. Kwangazuthi-ke entsambama ngamunye nangamunye angatifuna atibute ukuthi engabe mina ngelanga lekusefwa kwaleli ngingakuphi. Haleluya. Engabe mina ngiyawuba ngiliphi leli gala, ngileli gala lelithelako yini tithelo noma ngileli gala leliyawuncunywa liphose emlilweni. Haleluya bazalwane. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi kuloko bazalwane bekakubekile empilweni yami. Haleluya.